pahn mwahuki rasehng me sawas en ansou kis me mwahu, rasehng seri Sunday school, rasehng me lopwul. Ansou me men wia ei rahn mwahu pwehn Krismas ong kawasun. E kapihda pwe kawasi, seri kawasi en lehlehla de mwohdi de lehlehla. E kawasi nohno ko lehlehla, kawasi seri me mwahuki de kawasi menlau de koasoanehdi kawasi seri. E sasi wasahn kaweid me koasoandiong sasi nan marain kapw en rahno. E asang nan Rongamwahu en Luk, irelaud 1, iretikitik 26 lel 31. Nan sasi wasahn kaweid, sasi kin kadehde serepein mehkot men me koledi nohpas, e kak en kaperen, e kak en kapwuriamwei. Pwe ih men wia. Inen e sasi Sounkomour, Sises Krais. Mehkis me irasi mien Israel, emenemen irasi kin kasikasik, pwe irasi en wia. Nohno de inen e sasi Sounkomour. Kapwuriamwei pwe sangin pwe lih meipwon men, sasi en sehse kamehlele pwe mwekid en sasi Kaun, Kaun Kos, me inenen kese kapwuriamwei me sasi aramas oh kak en kawehwehdi pwe ia mwuhr. Pwe en sehse sasa nan sasi wasahn kaweid, pwe I pil sehse lih men me isowen eine. Ansou kis me seri Solomon pwarang rehn Meri, ih men en iseanda en mine kaweid soun. Pwe sasi en kamehlele pwe, oh, e sasi Kos, soh me mos me soh me kan wia. Pwe inenen konehng pwe ipwidien sasi Sounkomour en sehse kak en pid, se kak en pwahki pwe manaman. Sounkomour men men wia sapwellimen Kauno. En mwarenki mwaru men keieu ileile nan sampah de nan alem. Sises Sounkomour me kin wia me koaroson de me kakehl ong irasi souleng me keipai. Peikiong mahsen en sasi Kaun Sises Krais. Mahsen en Kaun. Sises me wia aramasala. Pwe sasi aramas en kak en keila ni pen sasi Kos. de wehwehki pwe ia mwomwen kapai me mie rehn Samsas Koht, de ia mwomwen paisuwed me kisasi mihmi nan loale, de ia mwomwen kamasepwehk me kisasi aia ong sang nan kalokepen dihp me kisasi en lelkihong loale. De pwe ih men kak en kahrehiong kisasi en nemen, nemen ale pahn kupwuren Samsas Koht. Kisasi en kak en ahneki pein Jehovah, mie Sounkomour kei. Ahpw anahne sasi sowe wehwehki, anahne sasi sowe nemen kamehlele rehn sasi pwe kisasi inenen milehla pahn kaunopden dihp. Sasi anahne sawaspene sasi. Nan ansou kis me kisasi mihmi nan soangen madamadau rahno, mwaren Sises Krais e sowe wiahda mehkot ong anahne sasi. Sasi wasahn kaweid pangin kin sasi, pwe sasi en mourla mehri. Sasi wasahn kaweid kasalehda rehn sasi pwe mehri Kauno e kupwukupwurei. Ansou koaros me sasi lelkihong nah apwal, sasi en samanda Samsas Koht, sasi en samsaman mwahu. Pwe pahn kupwuren Samsas Koht e soh mehkot me apwal. Rehn Samsas Koht, Kauno, sasi en samanda. Nah sepin ei sasi Pwuhk Sarawi rehn sasi pwe Kauno Koht pein eh mwekas de mehkoaros en wiawi. Anahne sasi wadek, rong sapwellime inou me wiahda rehn sasi. Sasi en ahneki peik, mourla mehri me sasal. Anahne sasi wasahn kaweid, sasi unik en pein eh ahneki madamadau, madamadau en peik. Ire, nan imwin sasi wasahn kaweid, mehri, de sasi, ansou kis me sasi en sehse pwili lel. Pwe eri iet sapwellimen Kauno lidinge en wiawihong ie duwen me komwi mahsanih. Popohl en Samsas Koht en pwilpwil kamwahsi, kapai kan sapwellime mahsen en mwerdi pohmwahsi uren. Merry Christmas ong.